الله أكبر، الله أكبر. ГӀалайгьиссалам аварагасул цо хӀадисалда буго, гъазаваталдаса русулъ рачӀунел асхӀабзабазда абулеб гӀалайгьиссалам аварагас: «رجعنا من الجهاد الأصغر إلى الجهاد الأكبر». Гьанже нилъ руссанила гьитӀинаб жигьадги тун, ай, гъазаваталда рагъулел рукӀарал чагӀиха. Гьебги гьитӀинаб жигьад абулеб гьелде гьес, гьебги тун кӀудияб жигьадалде. Гьеб кинаб кӀудияб жигьад билан гьеб асхӀабзабаз гьикъана гӀалайгьиссалам аварагас, абулеб مجاهدة النفس, нафсгун данде къеркьеялъул жигьад. Гьеб жигьад кӀудиябилан абулеб гьеб хӀадисалда гӀалайгьиссалам аварагас, щайин абунани, тушман нилъго ругелъул нилъеего. КӀвахӀ нилъер жаниб бугеб нафсги, гьаваги, шагьватги, шайтӀанги гъоб жо нилъеда аскӀоса ватӀалъулар руго тушман, доб гъазаваталда вуго тушман, дов чӀвазе бегьула, дов нилъеда вихьулев вукӀуна, чӀвазеги бегьула, дов чӀвананиги нилъ бергьуна, нилъ чӀвананиги, дос нилъ чӀвананиги шагьидлъиги щола нилъер доб рагъда. Гьаб рагъда гъов тушман чӀвазеги кӀоларо, нилъ ругелъул, нилъеда жаниб бугелъул гъов тушман. Гъов чӀвазеги кӀоларо, гъос нилъ чӀванани, гъосулъа нилъ къанани, гьелъ нилъ чӀванани, нилъер шагьидлъи гуреб гӀазабги буго. Гьелцинги заман-замалда гӀолохъабазухъа гъалатӀги, сигат бухӀи гӀадабги, дагьги кӀудиял гӀад мунагьалда ккечӀого рукӀун гьечӀо. Ва какде хьвадулев заман хьвадулев вукӀаниги, гъоб дица цимица аялъ гьалуртӀоса гъоб хвезечӀо толиги гьечӀо. Жиго гӀолохъаби, гьедин рехун тезе бегьуларо хъани, нилъецаго нилъ рехун тезе бегьуларо. Гьанчиги нахъеги байбихьизе ккола какде хьвадизеги, нахъеги гъолъ хвезабуни нилъеца цӀирихъин бан. Гьеле гьеб жо буго доб жигьадун нафс, нафсалде данде рагъ бай. Гьеб нафсалде данде рагъ баларо чияс. Доб кафурзабазда дандеги ккараб къоялъ, тушманасда дандеги баларо дос доб рагъ ккараб къоялъ. Дос къо рехула доб мехалъги. Гьанжего ругьунлъун вукӀин ккола бихьинчи, жинцаго жиндирго черхалъе бокьуларо жо гъолда гьабизабун. Ругьунлъун вукӀин ккола. Радал вахъине бокьулечӀо, рогьалил какде вахъине бокьулечӀо, радал къулгьуялда вачӀине бокьулечӀо, хабар чи хвараб, росулъ чи хвараб заманалда гӀолохъанчиясе. Бокьуларо жо гъолда гьабизабизе кколеб. Гъолъ бокьулеб гурони жо гьабичӀунани, жакъа гӀолохъан вугеб заманалда нилъеца гъолъие бокьараб гьабун гъоб танани, как базе вахъине макьилъун тана, къулгьуялда вачӀине квачалъ хӀинкъун тана, кӀвахӀаллъун тана, какде ине кӀвахӀаллъун тана, Къуръан цӀаличӀого тана, лъабичӀого тана, заманалдасан цинги нилъее гъоб черхалда кьизе кӀолареб, цинги черхалда дуниялалъул рахӀатги черхалъе щолареб заман бачӀараб мехалъ, ватула инсанасда ай, санал араб мехалъ, 50, 50 амма гъосда ватула живго жив чӀового къали гӀадав чи. Эбецин как базе лъаларев, эбецин Къуръан цӀализе лъаларев, я какде хьвадичӀев, гӀумру какде хьвадичӀев чи гьанже вахъун хьвадув бажарилищ? Гьанже гъосие бокьун букӀуна херлъараб мехалъ, амма гъосда кӀолеб букӀунаро. Гъосул щай, гъосул гьечӀелъул чорхолъ жан. Гьелъ аму гӀалайгьиссалам аварагас: «اغتنموا خمسا قبل خمس». Нужеца щуго жоялъул пайда босе, щуго жо тӀаде бачӀиналда цебе. Гьелда тӀоцебесеб рехсом гӀалайгьиссалам аварагас херлъиялда цебе гӀолохъанлъиялъе пайда босе. ГӀолохъанго гьабичӀеб диналъул пайда букӀунаро. Херлъараб мехалъ гъоб, нилъеда кколаха херал чагӀаца гъоб бигьаго гьабулеб гӀадин гьабуларо херав чияс, гъосие дагьаги захӀмалъула гъоб. Радал вахъинеги, какде вахъинеги, хьвадизеги гъоб херав чияс дагьаги захӀмат букӀинарищ? Гьеб мехалъ кин абилеб гъоб, гӀолохъанаб гӀумруялъ гъоб гьабичӀунани? Гьелъ нилъеда бихьуларищ гъоб лъимер, 7 сон бараб мехалъ, балугълъичӀеб жо буго гьеб лъимер, гӀакълу жеги щвечӀеб лъимер буго гьеб. Амма шаргӀалда рекъон 7 сон бараб мехалъ лъималда как базабулеб буго. Щай гъосда гъоб гьабулеб бугеб базе? Щайгурунани, 15 сонги бан парзлъараб мехалъ гъосда гъов гьабун ругьунлъизе вукӀине гъов. 15 сон базан бачӀого тараб гъов лъимер, 15 сон бараб гьанже парз бугин абун, чвахъун гъоб базе лъугьунаро, гъосе захӀмалъула гъоб базе байхьизе. Гьебги мисал буго доб гӀолохъанлъиялъе херлъиялъеги. ГӀолохъанго гьабичӀеб гӀамал херлъараб мехалъ гьабизе цӀакъ захӀмалъула. Аллагьас тавфикъ кьурал цо-цо гӀадамал рукӀуна. Цинги тавбаги гьабун Аллагьас руссуна. Жибго гӀолохъанаб мехалъ гьабураб жоялъе, гъоб, дур чорхолъ гӀолохъанчиясда данде багъулеб къуват шайтӀаналъул къуват букӀуна. Шагьватги, гьаваги, цинги цоги-цогидаб жо. Гъоб кинабниги жо къезабун гьабуралъе гъосие кири цӀикӀкӀар бу. Херлъараб мехалъ, гьадинги додиги макьа щоларо къо бачӀараб мехалъ, рогьина гьадинги макьа щолачӀо гъосда радал вахъине щиб гъосие къварилъи бугеб? Гьев, гьесие щолеб ажралсан, гьесие щолеб баркалалсан, кутакалда макьуги хирияв, кутакалда кьизе бокьулев чи тӀаде вахъине гьесие баркала цӀикӀкӀун щола. Аллагьас гьедин аму садакъалъ хӀадур. Садакъалъ бищун хирияб бугила, дуца садакъа кьей, мун сахав, мун гӀолохъанав, мун хъантӀарав чи вугеб заманаялъ. Гьеб бугила, гьеб заманалъ кьураб садакъалъ бугила бищун кири хири. Ай, гӀолохъанчиясе жиндиго къваригӀун букӀуна кидаго гӀарац. ГӀолохъанчиясе жиндиго бокьун букӀуна гъоб. Гьанже гьагъа къваригӀун бугонаниги кье, гьеле гьеб бугила садакъалъ бищун хирияб. Гъоб гӀарац хвезабизе къватӀивахъине кӀвеялъан мун ара заманалъ, Цинги гъолде босизе жоги щибха букӀина гьанже, щиб дица алда босизе, дие щайаб къваригӀарал ккараб мехалъ кьураб садакъаласан. Ва къварагӀунги букӀун кьураб садакъа хирияб бугин абун гӀалайгьиссалам. Гьебги мисал буго, ва чияс жинда чорхолъ бугищинаб гьабизе, цинги лъикӀаб гӀамал гьабизе вукъулеб, гьава, нафс, гъол жал кинаниги, жалго херлъиялъ тӀаса ун хадуб гьабураб гӀибадатги, гьабураб гӀамалги, гъол жалазда тӀасан вахун гъолги къинавун гьабураб гӀамалги цо букӀунаро. Гьел лъазе ккола гӀолохъабазда. Аллагьас тавфикъ кьеги, бичӀчӀи кьеги гӀолохъабазе, цинги кинабго жамагӀаталда Аллагьас баракат лъеги, балагьас цӀун таги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.